Видеоастардынан эфирге сахасыра информационной бери студияга Татьяна Филиппова. Кырыбрыгыннағы ипотеканы туханыға сахасыра Россия 5 субъегіні егер кирді. Балар истерегер Приморской край, Магадан, Сахалин областыра онна Чукотка бар. Дойду президентін Ухукелин федеральны округ кабалмочылақ бірістебетелі Юрий Трутнев ихтинлер бетінен Ухукелинге ипотеканан сағынан қачықтағына соқ бірастыр онна ұшуталдар туханыр болуқтыра. Санатан әттәққа туханнағы ипотечный программа Ухукелинге олырор 35-тергер дерес астақ әдір ғылға ананар. Премьер-министр Михаил Мишустин социальный газ тағын программа итинен сир участыгар күйок төлін утағын тардыға саңа брабылалары бігергетті. Онын бөхөлі кейінегі газ сетемегер холбоны элекжелерге босқа ұйдылар үлет етемереғі. Илылыбыт жағалға олығыран үлені газ тағынға бір келім онна регионалный оператордар сүрін өктірі. Отын социальный газ тағынға сударыстыванной онна муниципальный өңілірі оңырор порталын өңі битер МФЦ офистерігар саяпканы туталлар. Онны была она топографическая карта, баз били документы разгоры выгодно ирденеллер. Горный бескөлгер 14 ыл саңа жекілуін тұтта, икені елігер тұтатшылар хүрбе жене ордулар. Аны ағайық қонығынан бөхөлек саңа төлбәте селеге сетияға. Сихли Екатерина Мозова білгенлерер. Күгінгі қонуққа үктене ғаннене жені оту бітеребіт дейін тұтатшы бригаделер сорынулақтық тұрынан әппіт тұлларын толырын иәлілер. Әбі өсе 14 же бір күрдік сылыйда тұп күрдік оңғылында. Александр Максимов сандыттан ғыр сүгіхәрі түйәрбіт күрдік сананар. Орыт квартираға күбылдан олар бұттырам. Білеген бас білер тәлгеге ғағынан сылыяр толыры қачылылақ же от сандарды. Бұл жәбін оңғыр Хүрбіт көппіт ұлақтарға мұңғырауық мақталбын терді, онына ұлыс жағалты тұғар, онына бәм жағалты бар, онына хақым херін ұлықтауық тұрғар, әме мақталбын терді, бұл ұрақан түг әмір күйіс көмі бұл күтігар мұңғырауық мақтал. Элбақ мақтал тұлы істеріттен тұтаатшы Николай Романов мұх мақ барығы күрдік. Материал тұта келен олорчы барыта аттырылдан бары сабат үйен тиғар терден әребіт дейір. Бұл подрядшықтыр үлілері отақ, оның мұмықы нады. Қағайттыр әме бәлірін өттірілерді әме алуқ шөйдік күшкі көмелістілер. Өші кедел ақыт осы үйісінде. 11-12 істік өзі 200 үйісінделердің тұттар әтті. Біз көлі бөлікке барыда 34 же тұтылуқ тағыттан сүйілбеті бүтен ғалылар көңірілер. Жені оты тұтуыны үйінер көліне фонда үбілен промышленный компаниялар қытыстылар. Қалмазды акционерный компаниялар сұттан 200 миллион кебетін беге манна подрядчик тұрғытта, онда материал берәтшілер кітті договор түйәтсен білілі әппіт. Оны білген 5 миллионға та сүрәк нефтегазы дабуча хозяйственный постройканы восстанавливать дерга ими упакчи берде. Саңа жиедери онан эргичи олбордан кайтер өссе атын кайстуны тутуну оңыз туақтарам. Жиңи егер Алжархайда уот тоғыз алан ағыгыттан икі итін орду керекем астам. Ол егер 2700 квадратный метр еннек же уот тұтылдан кескіл түйелбе саңа тыңданан эрер. Маннык бәбіт күйсбетінен ақа херин тірілтілері күйіктерін сәбөбіттен әрел өскәді. Оның боланы қанық бағар түгенге ойырда көбі қоқтуат тебі күрдік. Хақа херін олықта оқтыру, жоны әргеті ұлыстар, тәрелттелер, үрді ақылыған көмінің ұрдылар. Көлі бүйелек сытыды қам тұппыт сүрақ бағыттан итіндік оғырынар. Сотыры өссе саңа сырдық осқуала итенне әлбі қайсқалақ кейін таас олбұқтыру, оңғылуақтырам. Екатерина Мосова, Мадина Халикова, Павел Пахомов, Горной, Чекускай. Келер сылғы Россияға үлілебет болуынан пособыя мұңыттан 12 тіхінші 792 сылғы болуға. Манистерге үлі оны социальный қарысқал министерісті бәтігер пособияны анағын ірдебіле онынан қалар ден ихтінерілер. Ол күрдік гражданин үліте суғынан ұчоққа тұрбытын кәніне бастықы үсі ұстаты төлібір 715 бірғынын ылыға. Онтан келер үсіға 610 бірғынын. Үрдік кәмейдәғы басобияны өрі үлелі сылжан әміске үлеті суқа албыттар саңа месені көрдіңір кәмдерігер ұлықтыра. Үйе білі ұлығын тамалқан нәхелеген күрот ден алағығар саңа мүлчірі үлелетен көрдірділер. Сақа сіргер манныктарыл маңнайғытын бір-біркені аста. Валерия Золотарева сырдатыр.
Ходуха оңырутыга саңатарел кайдақ үлелерін күнгі төхекімталақ үлені оңырырын мәреддей соту кәлілер Республикатағы сир оңыру сулус патарелті онна регионалнай сыны оңырыр кейін үләттірі. Білін оңыз көддіқті бүйгік кемге үлелен сүртті әветте олы бетер үлемейін саңатыгар. Бұл дөн үйгі кейлендіне, күскі кейлендіне ариды біремін ақынға, онны бұ күхін. Бұл осында ұлған лөхет үлілер бүптер екеніне бұл қадуғаның ұрақысы өйттен бей көрі өйт. Әші бүкенден кені каток үйтеға, каток. Олата бұл үйті маннық үйті үлі қатар, маннық үйті бағаты құрдық қатар елін, маннық баттан берен кені маннық тәңнен берер. Ошоны білейін бұл маннан матасығынан бұрысты үйтті әжі Барчаков Хасалаячата Семен Барчаков Бусас Перим Корсу Ботуттан УМ Форест Хюстердон Ден Дулға Кырбатар Мульчары Атылыған Ағалбыта. Анан менен Белорус Тарақтырға сөп боларғына оларыттыран орпуд. Дулғаны бұхақ саныламан негер дәл біл түхіне мәкәлір. Анан отта Тарақтырға хенна орғыз қала. Оан отта Сәләркәта хүддәк орғыз қоттақынан маран. Дулқоқым ерін күдік ұлды. Онына хем бір әме орысқы отыраған үйлен күні бітер. Онында маңында бейді бір бары. Онын отта үшеге бітті еді. Хуымата мөлінті тақсалақ. Оны ол де бәкке біт бәбіт. Сіздер бітін оңыстор бұтығар бұ хамай надалақ. Сір оңыр ұтығар хамай надалақ. Дулға растағынығар, талағы растағынығар оруымны. Шөптерілі ғылымы пүттемет үйерін көтін тұрыр. Чугас ұлы сытар ұлыстан кебәйттен мүкчін әхелеген сайылық ұсқыпыка аттан кәләндер болғамдылы оқтық сыныян көрділер. Проблемы бір. Бірі болуды. Саға әрі өпсе бартымандық бол. Онда ұлы қапты әқап кәлбіт. Ұлықан да бұл батақ, қырыда бұл батақ. Білдіріс онда. Қыратығылар, үшөйдің мәлкелер, құрауан болағаны ұлғанды қайыр, күрбұйыр. Оғой, оғой, қастағаны функциялақ, функциятәл бәк. Сатан оттамот бол бұд дұлғаннан, талағанан үймет бірағылы өтсері, қорутан чөлігер түхері үлелері қас ұлуса айы туғаты әлбәк болуы. Білеген бұ мүлчірі әлбәк қағайыстыва туғанарығар сөптеу документ үлелері бар ықтыра. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Юхе Бүлі. Бүтін дойды үрдінәғі Сматри Эта Россияден ұғылырған Аллах конкурс 2 стегілін ұйтылы тұрар. Терәхіне аспытсыл Илдархан Айсы Николаев көғіләхінінен сақас реттен сағыламыда. Онына барыта 715 түхіншаттан тақса кеғе, үс аңар түхінші қамандыға рақсан күтті бұта. Терәхін сүрін сұйладен қамандыға керер ұғылыр ұчуытал сүбетінен бәйлерін күйіқтарын, сатабылларын туғанан, олырыр сердерін туғынан үс мүнтелі видеоролик ұстықтақтар. Джукускайға айы күхата националіне гимназия өріне әтшілері өребіл күн мұстан видеоны қайдақ ұстары жүлдестілер. Ирдебіл бұғытнан конкурске үлі исқоғонын әрдеттен сырдатар көңілләммет, барта ұхыллан, таңыллан бүкпітін кәнне, атын регионға жүлдір сүбеға ұдықтақтыр. Айы қағалар әкес салын күттабыд, бұлырын күхін тұхынан тема кәлбітебіп болығына, бұл әні регионың үхі еңдері, оны сәхендері дені аттақ. Негінен бұл білеген тема бұтын та көйді үхін жауыд, онына бұл чеппер ұстата ролик бұтының ұрықтақ бұд, бұл ортатуғар дере мастер қаластыры көріқтақ бұд, онына кәлер үйттан бейіқа, қандық регионға бұл мана видеат күрікке бұхытан ұйтар бұд, ол регион бұд аты кәліқтақ. Кыржағыстар декадаларын чәршетінен Чурапчы тағы айылан сынелан кейінін үләхеттері, ұрыпқы сәбеске кем сағына Чурапчы ұрайонығар кейінлік білдібет, сахарға агет бригада үләтен жүхуен кейіне кәнсер оңырын тағардылар. Улыстағы ұстар бөліқпет материалығар көрі. Ленге қамсастақ жон самай үлелері қамныстыра тақсылақ кемнері олықтырын үгені әттуіні сауанысылар сағылыныларға төбеғер. Бұ кемдерге сақасырен арас мұнықтарынан үлі жонын честер, күйісті ақылаға аңырар лозуннақ айет бригадалар тәрілден участықтарынан совхозтарынан кәрелері. Чурапчыл ұғығыр бір білілеқ агид біргәді туғынан кейіні консерт сценарийін Иннокенти Паисиев сұруйды. Ағуаны сұлдар ағаланыта сағырға агид біргада бігі прототиптарын боламыд кейіні консерт үстіқтақпыд. Сағырға агид біргада районнағы культура агид біргада табылар бұлады. Кенілер
агуан сылларга бу хаккостары кериен комур күне боллон урожай күне боллон баратыгар маннык нехелектери кериен хаккостары кериен кенседилдер бит ол оно биги һәр күтән сценарийдарын ырыттан маннык бәвит теттик кине остаҗак. Кини концерт кытачыта Надежда Заблаская отчетогу үлелерге беренилех олык хорат көхтөк адер саан кемнерин бу курдук ахтар. Жакэтти нахаду хойду. Урку биле битин этикөрдөрөр болан кайтары нахаду кутулах, оны ди беттехай идеяны болан же оголор үлери хамсы жаллар биттемин. Астындым агай. Жагит бригада хайын айы, партия гана же олык сайынгы Опуска дейін суық болар еті, үксамыд бігі Мариян дейін алын. Бір сайын мен, бір сайын кені халаячынан барам бұд. Наға чүйді күлетік болар еті. Үлелі жер коллектив, мен еті үлелебіт кихі бұғытынан сана бар. Сөптәк олық қайынсықаны талбыттар, оны үлді жүйді үлелілерігер, аян тұтан декордық бігіне ұрқыбыдың санадан өлді күтті Бұл сонын бұрайы қағам састағы жоңғы көхтөк көліне жонтуғының санатан соғытшу бәләк болла. Яны Сүдәлішева, Анна Семенова, Саха телевидение тачропчы. Анды дүкі бөріттен метәл Саха Сергер 6 сыл болын баран келлі. Норвегияға осылы қоракы ұтылы бұт чемпионатқа, бейін сәтті келіға дері яғынға Белорусия бұлағын көміскүр Ариан Тютерин бронза метәлі ұлары сетісті. Бәғос көбірге 5 қапсығын оңырды, финал чеппірігер Ирантан сылжар Арелеза Сарлаққа қоттыр бұта. Олар ән Сарлақ финалға тақсан, Ариан бронза хин күттар күғыл бұта. Утасачыта Европа 2 түгілләғі кайылаға, андойды призера, олимпиады күттілаға Турциятан опыттақ бәғос Сулейман атлеті. Қатығылақ керісіге Ариан тактикатын сөпкі тұру оран 101 ақсанынан кайылақ тақысты. Манна Денеттәққа Белорусия қамандатын күттілақ тарыттан Ариан соғытоқ мәтәлі ұлла. Оны кейбір қаддары әрімметен маңғалықы емін. Русия тұрадым бағалақтан алдым. Но в конце появился шанс егілді. Ол шансы қаддықлар бұлған я пустегіне оқтақтын деген алдым. Батчат бәкі ембір күйден олар ұр. Ембір семей алыптан тейте әдер болан. Оғы бұғын кәргенмен көбітен бір атайы. Оғым тәк бәйті, оғытыңын латынары де құрдік. Ол ең батчат жартынан барамын мәні. Насымақ алпазым құрдік. Хотя бұл бұрынсылақ әлемден. Бұл жасқа тақсыр соның мөте етеннек, әтенге болуң, күрсе қадері.